Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Tuni in ah a thupi mahmah a zaw deuh in ah ei Kawlgam mite a dingin ah ci ni, i theih mahmah le a minthang mahmah Pastor David Lah, amah tawh kisai tuni in ah themcik khat gensuk ding hi hang maw. In ah amah i genna ahih manin ah amah i gendan in ah en Zopau in ah a let kik hi ding hang a, i thu ding tawh kisai in ah Pastor David Lah pen i theihsa mah bangin ah 2020 kum Covid a om hong lan mahmah tung lamin ah Pasian thu, lungdamna thu a genna hangin ah thungkia cih pen mi a tamzaw in ah i theih hi. Tua hi in ah tua thungkiatna sungah haksatna a na thuak dan, a na gen theih dan, liang aw ei maw, kilim bawl setsia ci zong mate. Tuate khempeuh pen tuni in ah Pastor David Lah i testimony tua gen ding hang a, tua ama i thuakna bekin khansa lo ding hang a, kei zong thuak thei ing, kei zong kisimmawh thei hi. Tua dan ka thuak khak zenzen le kei koi ci ding ka hiam cih mate. Ama i nuntakna tungtawnin ah tha la ding hi hang. Awle, i thu ah lutsuk ni in ah, subscribe a mek nai lo na hih khak zenzen le hih KT channel subscribe na na meksak lecin, Pasian thu ahi zongin, leitung thu ahi zongin, news ahi zongin ah thu tuamtuam, thucin thuthang pen hong kipulak zel ahih manin ah, a hun lapin ah en thei pahpah ding hi teh cih tua a thakin ah khatvei hong meisiat kik nuam ing ei, hih KT channel tawh kisai. Awle, i thu ah lutsuk pah ni. 2020 kum in ah Covid Kawlgam bup ah bek hi lo in ah leitung ah Covid natna hangin ah a si tampi tak, tampi tak om hi, i theih ciat hi. Tua hi mah bangin ah Kawlgam kumpite ahi zongin leitung ah gam tuamtuam kumpite in ah bang gen uh hiam cih leh, a mite hong it lua mahmah uh ahih manin ah tua hong itna uh hangin ah bangbang hi leh mi pen tampi tak omkhawm thei lo ding, paikhawm thei lo ding, muktuam ding cihte a kipanin ah thukhun pen hong bawl uh hi. Tua ahih manin ah tua thukhun sungah ei gam cetcet, ei khua cetcet a om hang a, natna a ngahte zong a tuam in ah kikoih hi. Ahi zongin ah hih hun laitakin ah Pastor David Lah Pasian in ah a zang mahmah in ah micinate nangawn a damsak dingin ah Pasian in ah a khut a khe dingin ah a zat khat ahi hi. Amah in ah hih Covid pen tua dan a lau a patauh ding hi lo a, natna khempeuh a damsak thei Pasian hi, tua muang ding hi hang ci-in ah hanciam takin ah kumpite thu zong zui khin khol lo in ah, thugenna, lungdamna thugenna nei hi. Lungdamna thu gen in ah biakpiakna pia veve a, bangmah kicih pah sam lo hi. Ahi zongin ah kumpi in thukhun a neihsa tawh hong kituak dinmun hong om takteh ama dingin ah hong poi ta hi. Tua in ah bang hiam cih leh lungdamna thu genin, Jesu thu genin ah, a sihna thawhkiknate le misite a photnate thu deihtakin, deihsak takin a gen kawmkal ah a gen a mai-a a tu mipite lak panin ah Covid natna a nei khat na na om citciat hi. Tua ahih manin ah tua Covid natna a nei khat na na om citciat ahih manin ah tua pen siavuan siamahte in check in ah natna om ei, mu hang ei a cih lianteh tua taka kikhawm khempeuh teng zong check pah uh hi. Tua danin ah hong test gaih uh ciangin ah, Pastor David Lah zong pen natna nei hi ci hong mukhia pah. Tua bangin ah natna nei hi hong ci hong muhkhiat ciangin ah amah pen a kisam a om nadinga a kikoih ahi zato hi pah hi. Tua ahih manin ah zato ah kikoih pah in ah zato ah kilumsak in ah kuamah zongin ah ho ngam lo hi. Ahi zongin ah amah in ah a genna ah ka naseppih Pasian nasem kum 60 bang a pha khin khat in ah hong ho sawm in ah hong gen hi. Ahi zong ken kul kei ci-in ah ka nial hi. Ahi hang amah hong pai teitei in ah thu hong genpih a, tua thu hong genpih pen nakpi takin thupi ka sa hi. Tua hong genpih in ah, Pastor David Lah aw, Hih na thuakna pen Pasian in thei ahi. Na ut pen bel hi lo kha mah ding a, nang Pasian geelna bel thei kha lo mah ding hi teh. Ahi zongin ah khasia peuhmah kenla, hih zato ah a tuam hong kikoih cipna pen nang i deihtel ahi lo hangin ah Pasian i geelsa hi. Bang hang hiam cih leh Job i nuntakna zong i et ciangin ah aman a thuak ding gimna haksatnate thei lo a, ahi zongin ah Pasian in ah Satan tawh na kiho ziau in ah na ze-et lel in ci-a phalna a piak ciangin Satan ze-et hi. Tua hi mah bangin ah tuni-in ah gimna haksatna na thuak pen Pasian theih loh kalah a thuak hi peuhmah lo na hi aw. David lah lungkia peuhmah kei in. Na kiangah nih le thum kitu nuam hi mah ta leh kiphal lo ahih manin, tua ahih manin ah bangbang ahi zong nong theihsiam kul ding hi. Pasian ah upna kiptak nei in ci-in ah hong genpih hi. Ken zong hi mah ei, hi mah ei, sia kingah ei, thu na ngenngen ning ei ci-in ah hoihtakin ah ka ho a, amah hoihtakin ah ciah kik hi. Tua ciangin ah ka natnate hong sit zel in ah Covid natna bei ta hi cih hong muh uh takteh inn ah hong ciahsak hi. Inn panin ah kei zong nuamtakin ah ka om laitakin ah phone call khat ka ngah mawk hi. Tua pen phone hong ging kaukau ahih manin ah ka la hi. Tua ka phone hong ging kaukau ka lak khit teh ka zak masak pen bang hiam cih leh, Pastor David Lah na hi hiam hong ci-in ah, hi mah ing ka cih leh, bangbang hi leh inn nuai hong kumsuk pak dih ve hong ci-in ah, tua leh kei zong a ngeina ding mah sa ziau lel ka hih ciangin ka om dandan tawh kumsuk in ah, inn mai ka tun ciangin ah kuate na om mawk hiam cih leh palikte na na om mawk hi. Tua palikte na na om mawk in ah, tua palikte in ah bang gen hiam cih leh, David Lah aw, tungsiah panin a sawlna ngah ka hih manun ah tu-in ah nong zuih kul ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua leh va kilaih vang, bang hang gensa pah lo nei vua, kei hong kilaih dih a, a hi thei dan deuh in ah hong pai lel ding veng ka ci hi. Ahi zongin ah hong theisiam in hong zui mai in hong ci ahih tak ciangin amau hong paipihpihna ah ka zui hi. In ah kei i lauh penpen in ah bang hiam cih leh, zato lup cih khawng, tua ciangin ah thungkiat cih khawng pen kei mimal i aituam ci ni, ka lauh mahmah nam hi in ah, Topa bang hangin ah zato hong lumsak na hiam? Bang hangin ah zato ka ut loh penpen Topa hong lumsak na hiam? Tua zong a tuam vilvel a kikoih cip, a tuam vilvel a kikhum cip hi lai. Topa bangci ci-in ah thu ka ngen, ka ngen hi. Tua ciangin ah thunginn i cih mahmah zong pen ka ut loh penpen hi in ah, deihteel hi leh pen a ut ngiat lo. Topa Pasian in ah bang hangin ah hih danin ah thunginn ah hong koih leuleu mawk hiam ci-in ah, tua thung sung ka tun takteh ka heh bang suak in ah lamdang ka sa mahmah hi. Tua zato ah ka om laitakin ah phone pen, phone pen kizang thei in ah phadawm lai. Tua zong ka nin mahmah hi in ah, ahi hangin tua sangin thuk zaw thunginn sung ka tun takteh phone pen zat khuan kingah nawn vet lo mawk hi. Tua hi in ah, e, keipa pen a thuk zaw semsem, a haksa semsem ah om kai ve maw ci-in ah ka kingaihsun a, thu ka ngen, ka ngen a, ka zato lup lai-a kipanin thu deihtak ngen in ah ka deih danin ah Pasian in ah hong dawng vet lo. A ging hamham tawh hong dawng cih bang zong om tuan lo. Ka cimul khawng hik zaizai cih dan zong om tuan lo. Pasian dawnna ngah vet lo hi. Tua ciangin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, a bang a ci mawk ka hiam le ci-in ah kei le kei kingaihsutna, kei le kei khatvei pen a thakin ah kingaihsun phapha hi. In ah bangbang ahi zongin ah, hong mat uh tak ciangin ah tua phone mah tawh lah kitawi thei nawn lo, thu kizak theihna lah om nawn peuhmah lo, tua dan a khutkol khawng bulin thunginn hong tun khit takteh amau i geelna banga kikalsuan hi ta in ah, tua ciangin ah tua thung sung ka va lut takteh hong thei pen na na tam lua, thung sungah pen mi in hong thei ngeingai in ah, aw, hua tengah David Lah hong pai hi lo maw, amah zong kiman hi lo maw ci-in ah, hong gen ngeingai, hong en ngeingai uh hi. Nuam het lo, zahtak huai peuhmah hi. Tua tak ciangin ah Thong sungah pen deninah i gensa mah banginah phone om lo ahih maninah et ding a dang tam khol lo hi. A hianginah TV om inah tua TV en sunsun lengla bang kigen hiam cihleh, natna vaiteng kigen, tua banah David lah kimanta hi cih tua pen thang peuhmah hi ve, tua ko i thongkiat laitaka maw. Tua pen hong kigen ngekngek inah tua la kei a dia et nuam lo. Zong zak thadah huai mai ciangah en nuam lo mai hing. Inah TV en lengla i minte kidawk, ei la kidawk valval thapai ciangah nuam lo. Tua ciangah ka lungsim pen hih daninah om om leng piang lo ding hi cih khat ngaihsun inah, thong sungah pen ni thum ka omna liantak cianginah ka lungsim khatah deihtakinah thu ngen inah, ki-ap leng hoih ding hi cih pen ka ngaihsun hi. Tua cianginah tua ni thum ni hong cin lian ciang deihtakinah thu ngen inah Topa tungah, Topa aw, hih haksatna pen leitungah ka nuntak sunga dinginah ka ut loh penpen tegel hong thuaksak ta cina. Kong nget loh hi lo, kong thum loh hi lo Topa. Nangmah inah hih ka lauh penpen nong thuaksak a, tu-in bangbang ahi zonginah kikhel thei nawn lo ahih manin Topa aw, hih paninah suahtak ding zong ci kei ing. Kawlgam kumpite i lungsim na thei hi. Tua ahih maninah hih paninah ka nuntak nang la zaw mai in cinah ka kiko hi. Tua banginah hih paninah ka nuntakna hong la ta mai in, ahih kei leh hong la to mai in cinah ka kiko pen ka lungsim sungah, bangci dia kei le kei kisuantak nang om den hi. Tua inah bang hiam cihleh Job inah haksatna a thuak laitakinah, guaktanginah ka suak a, guaktang bek mah inah ka ciah kik ding hi. Cinah a zi nangawn na Pasian samsiat inla si mai lecin a cih nangawnah numei haite kampau bangin na pau hi a ci. Job i nuntakna inah, ka thang dim kik lua inah, aw kei pen bangci hi maw ka hiam? Ka upna, ka uppa a dinginah haksatna thuak ngam lo zazen ka hiam cinah ka lungsim sungah hong om inah, tua tak cianginah hih Job i haksatna thuak pen Pasian in thei hi. Satan in a gimsak hi a, ahi zonginah Pasian phalna a om man bekinah Satan a gimsak thei hi. Tua bangmah inah ken zong hih bang haksatna ka lauh penpen tegel ka thuak pen ka biak Pasian inah thei ngelngel ding hi. Thei cihtakin thei ding ahih maninah ka lungsim hong etna hi zaw kha ding hi cinah kei le kei a thakinah tua thong sung paninah kiphawk thakinah, aw, hi mah ei, Topa na min hanginah hih banginah haksatna ka thuak pen lungdam ing ei Topa, bangbang ahi zonginah hih paninah tha ka la ding hi cinah kei le kei ki-ap inah tua daninah thu ngen inah nitak lam thu ka nget cianginah tua pen zingsang hin nitak dong tua daninah thu ka ngen a, tua paninah ka lungsim sung khatah hong kilo khat om kik inah tua inah bang hiam cihleh, David lah aw, nang thonginn sung paninah kei hong phat thei maw? Nang haksatna na thuak laina, na thuakna mun paninah kei hong phawk kha maw? Haksatna na thuak hun ahi a, nopna na thuak hun laitak ahi zonginah kei nong upna kip inah khotakinah ding na hi ve maw? David lah aw, tua daninah sauveipi thongkia inah om ding hi lecin kei nong phatsuak zo diam? Cih pen Pasian hona daninah ka za hi. Tua paninah ka tha khempeuh thakhat thathak kha ngah inah, lawpthakna ngah inah, aw, ka khakunna, ka khasiatna, Topa nong dawng lo hi ka cihcihna khempeuh pen ama tua ki-ap loh man na hi e. Amah pen i lungsim takpi tawh bel lehang, tua i belhpa Jesu in ah ei a dingin na hong sem ding hi cih pen ngaihsutna lianpi tak ka nei a, tua kipaninah thungkiate in zong David la, David la hong cih buangin cinah ka kimuhpih peuhpeuhte kiangah lungdamna thute geninah, Pasian thute geninah, tua daninah ka gen a, lungdamna thu gen na nana pen nuam pah hi. Thunginn i genpih, i kikuppih, i gen ding tam lai lua, tua nangawninah hunte cing ziauziau, hunte cing ziauziau nuam ka sa mahmah hi. Tua daninah deihtakin ka ki-ap ma inah tua thunginn sunga om pen nuam peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Pasian thu tawh tua daninah Topa tawh thung sungah omkhawm inah Topa thute geninah, Pasian thute geninah, Jesu thute geninah ci ni maw? Tua bangin ah ka om takteh naite zong cing hanhan in, nite zong cing hanhan in, tum hanhan le kilawm ka sa hi. Tua ahih mah bangin ah hih tengah ka tuahkhak thu thung sungah mi pawlkhatte in bang ci, thung kia henla sisuk mai in, thung kia henla sisuk mai hen a ci zong tampi tak om. Kawlte lak ahih mah bangin ah mi tampi tak pen in ah Khristiante pen hong neu mu hi. Tua ahih ciangah hih David lah pen si mai hen cih ahi zongin, tua ciangin ah mindai nading tuamtuam, kuakua tawh ahi hiam khat tawh kipawl in ah, tua in ah hih David lah in ah van kham sem hi ci ahi zongin, sum ne sim hi ci ahi zongin, tua ciangin ah a tuamtuam tawh kimawhsak in ah thang he ha hi. Ahi zongin ah ken tua khempeuh pen a za lo bangin om in, a thei lo bang om in ah, hong kisimmawhnate, hong kimawhsaknate khempeuh pen a thei lo banga Jesu min tawh thuak tite in ah, tua Jesu hoihna bekbek ka gen takteh mi tampi takin lamdang sa in ah, ka gengen thu Jesu thu pen hong ngai nuam in ah, tua tak ciangin ah kilawm ta in, Jesu in hong it hi, Jesu in nang thei hi, hih dan a haksatna i thuakna khempeuh Jesu theih loh hi lo hi ci-in ah deihtakin ah ka gen takteh mi tampi tak thung sung panin ah Pasian thu mi tampi takin hong thei in ah, thung panin ah ka tuahkhiat ding taktak takte bang pen bang ci hiam cih leh, aw, amaute in ah hong it mahmah in ah, aw, hong om lai thei lecin ut taktak ngei bang hong ci zazen liang uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in hih David lah i nuntakna tawh kizui in ah Jesu i upnate ah citak ni. Jesu ah, Jesu i Topa i Pasian in ah i san khit buang in ah, ama adingin ah nungta in ah kalsuan in ah, ama hoihnate i pulak zawh kei leh zong i hihna bangkim ah citak ni. Tua ciangin ah haksatna zong thuak mah ding hi hang, gentheihna zong thuak mah ding hi hang. Aw, bawlsiatna, gensiatna, kosiatna, mawhsakna, phunsanna tampi tak thuak kha mah ding hi hang. Ahi ta zongin David lah bangin ah i nuntaknate Topa adingin ah a nungta, hoihtakin ah a kalsuan, upna ah kipin, i uppa in ah Jesu hi cih tel ngiat a, tua i uppa i tel khit takteh i upna ah hoihtakin ah a nungta kimciat dingin ah Topan i thugennate thupha hong hisak ngiat ta hen.